أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьалха зукар даьржар мел кхайкхийначул тӀехьагӀа дукха долаш дола чоалхане зукар, даьра зукар, меттала зукар, селах зукар хила мел. Яьккхача Даьла цӀерах хила мел, пайхамара диллача салаватах, деш Къуръан аятех хила мел. ЛадугӀа со ладувгӀача дикача ойланех хила мел. Мелхаш тӀа ваьш, вахьегар ваьш, Дала Даьла хила болаш. Даьла Элчан Мухьаммад пайхамар веш устаз Хьажин Даьла. Даьла Элчан асхьабаш, дезалашта а Даьла вай. Даьла меттара шу шайхаш, устазаш, эвлияаш. Даьла Элчан веш устаз каву хӀара дунен шех дина, эхь хӀусме дӀайирзина веш бусалба дин дисина Зайнап Даьла вай. Оцу Зайнапан тӀера сагӀа вай устаз, устазош. Хьалхара дикане, меле, доӀане, сагӀе сатуьйсуш, хӀара хана цӀаькхара кхел цӀен тӀа хьийза тӀехьа дайшта, наношта, вожашта, йижошта Даьла. Суннат царна тӀа сагӀа вай устаз, устазош дӀакхелхар бола вешта, дайшта, наношта, вожашта, йижошта. Веза хила волча, къахетаме хила волча Дала вайгара сона цӀен мел цинга дӀакхоачаш бола. Балех Ӏоазбе лаца хьакъ хилар Дала хьалха а йитийла. Балех Ӏоазбе йолча мулка Дала лакха а йойла. Дала шегаш къахетаме, Элчан шапаӀате, устаз Ӏоазбе гӀо дилла. Эвлияашкара Ӏоазбе цинга вай дайшка, наношка, вожашка, вай хьакъ. Дала вай йишийна а бехк, къел беза вай дайшка, наношка, вожашка, вай Мухьаммада умматана гешт дола, гешт деш, къахетам беш. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم يا سلام عليكم. السلام عليكم أهلي. السلام عليكم ورحمة الله Вайга ма яхар, ассаламу Ӏалайкум аьле, салам моаршал хилда, маскет. Ва Ӏалайкум ассалам, салам моаршал. Хьо да дал там вот на вайгара, ассаламу Ӏалайкум, салам моаршал. Дала гешт долда. Салам Ӏалайкум, массарна. Са сай ма бархьа, хьехош. Рицкъ ца хилар хезо дукха веш, хьехош. Хьа ледара хилар хезо из. Ледара да, да, так что мукъа дац, Ӏабдулла. Мукъа дац, да. Лелаш да. Лелаш да, ешам бу. Да, машин ши. Да, да, чо мукъа. Да, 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 массане том гӀертачо. Массане том гӀерташ да. Да, да, да. Хьа хьал хаам хац хьона хьакхар дийца тхона. Тхо дахнер оле, хабар хьалтов тхона, хаза дика хьаш вар оле, дика сакъерар оле. Дала могаш-маьрша лела, Ӏа витийла хьо, Дала ваха. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة وابعثه مقاما. اللهم درجنا من الخير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم بحرمة سر سورة الفاتحة.